Ясовен, кед весна. Спливають лед ріками, чорніє сніг застудженый, шковронок над полями уж співат землі збудженый. Яр, весна до нас приходит в своїй довічній подобі, радість велику приносит людям і вшыткій природі. То не же зима лютує, хоче морозом і скуты. Она уж певно крокує, не да ся усунути. В поле єй витат пташина, гоц іщы з холоду трентит, сонце уж гріти зачинат, не да ся зимі оперти, радіє в лісі звірина. Конец холоду студенный, весньонка уж ся зачинат, підскочат садны єлені, ґаздове в полі готовы, давно яр в серцях уж носят, жебы підросли загоны, вітру теплого ся просят. Прид уж, яронко весно, і теплом землю надыхай. Розсій свій усміх чудесный, розбудь природу до житя, махни над землём крилами, під зиму рятуй ріду. Прид з богатыма дарами, стель красу, розсып надію. Світ нам, сонечко весняне, свіжу нам силу влій в груди, а мы й в праці оддаме для добра краю і люди. Меланія Собин вродила ся 30 серпня 1920 рока в селі Бортне. Дівка вязня Талерхофу Фомы Неця, знана тіж під своїм дівочым назвиском. По вітцю переняла патріотизм і громадскє заанґажуваня. Од дітинства активна была в бортнянскій читальні імени Качковского. Анґажувала ся в театралну і освітову діяльніст. Закінчыла ґімназию в Риманові. В часі войны выдала ся за сусіда Александра Собина і разом ґаздували аж до 1947 рока. Переселено їх на північ Польщы, в околиці Бранієва, де прожыли парунадцет років, а коли была така можлівіст, вернули до родинного Бортного. Земло моя, сторінко моя тиха, колорами розмаєными уже, не єдна нас доленька была лиха, може за то тебе люблю так дуже. Земло тверда, ты щедра і богата, лем тя треба так любити, як маму. Треба знати вымавяти заклятя, як до того, што в байці Сезаму. Ты як поезия, полна красной природы, пахнеш квітьом і молоком протікаш. Нихто не зна, што криєш іщы в собі, якы скарбы там од віків замыкаш. Де ж тя забуду, земло мого дітинства, ты мя грудми выкормила своїма, ты мя купала в тых водах твоїх быстрых, найдорожша моя мати Лемкыня. Привыкнена до великой родины Мелания, не маючы діти, свої пережитя заміняла на поетицкы слова. Барз любила, коли одвіджали ю діти і внукы братів і сестер. Не ідте іщы, останьте на ніч, нагваряла. Петро Мурянка на ламах Бесіды і Голосу Ватры, підписуючы ся Уйко Петро, зошыт достал од сына Меланіной сестры Катрены, Андрия Горбаля, товдышнього члена Лемковины, в автобусі в дорозі на єден з выступів. Не сподіваючы ся такого рівня римованых стрічок помедже записаныма вершами, декотры мали пару версий, а інші были недокінчены. Так єм ся захопил, же не спостеріг єм ся, што в покою зробило ся темно, рече.